Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт! Үгүскэ кубулуйбут өйдөөн-санаан ааһыаҕын диэн биэрибитигэр бүгүн кыттыыны ыла кэллэ спорду көҕүлээччи, спорт ветерана, Дьаҥхаады нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, 1989 сыллаахха бу оскуолаҕа аҕа сүбэтин бастакынан тэрийбит салайааччы, 1993 сыллаахха спортивнай центр салайааччыта Дмитрий Костакинович Жирков. Үтүө күнүнэн, Дмитрий Костакинович. Үтүө күнүнэн. Дьэ, быйыл бу Герой Попов 100 сыллаах юбилейа. Ол гынан барато холобура ылан көрдөххө бу Герой Попову 5 сылынан, биитэр 10 сылынан разницалааннар бу юбилей, юбилей буолар. Онтон биһи буолааны бу Герой Попов бирииһэ диэн тэриллибитэ. Ити ыраатта. Ол тэриллэн сыл аайы күрэхтэһэр этибит. Бу биэс нэһилиэк. Ол күрэхтэһэммит де бу Герой Попов наҕараадаларынан, знактарынан, мэтээллэринэн, грамоталарынан, уну бириистэринэн бастыҥ спортсменнар ылаллар этэ. Бу Герой бирииһэ бастаабыт, миэстэлэспит дьоннор. Бу Герой бирииһэ Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар бастакынан тэриллибитэ. Тэриллибит. Ол кэнниттэн балаана бу Горкай, Байкала, Ленин диэн сопхуостар урут эмиэ тэрийбиттэрэ. Ол гынан баран бу Герой Попов бирииһэ биһиэхэ сыл аайы буолар. Онтон бу атыттар буолаана тохтуу-тохтуу буолаллар. Онон биһи бу Герой Попов бирииһэ тэрийээччилэр быһыыларынан оттон сыл аайы ыытар этибит. Уру мин буоланата 1970 сыллаах армияттан кэлэн баран бастакыбын кыттыбытым. Оннотон манна эмиэ соһуччу баатык түмсэммит, бары үлэлиир дьоннор буоламмыт, түргэн баатык хомулламмыт, суолаҕа тахсан күрэхтэспиппин өйдүүбүн. Оччолорго эдэр буолан улаханнык внимание да ылбат этим. Онно ол мас тардыһыытыгар иккис миэстэ буолан турабын. Яков Шарыҥҥа кыайтаран. Онтон бу билигин санаатахха ол оччолорго бу көрүҥ да аҕыйах быһыылаах этэ эбит. Уонна бу тустууга мас тардыһыытыгар иҥин эмиэ ыйааһын олох аҕыйах эбит этэ. Оттон мин иннибэр буоллаҕына бу манна бу герой бирииһигэр күрэхтэспит бу Михаил Максимов, Михаил Жирков уонна саамай дьэ көстөр биллэр убайбыт, таайбыт Симопор Игнатьев буолаллар. Ону бу уонна бу кыргыттарга буоллаҕына Галя, мин өйдүүбүн Галя Колосова, Наталья Баишева, Анна Зыкова бу төхтүрдэртэн кинилэр үгүстүк күрэхтэһэллэрин мин өйдүүбүн. Манна ылан көрдөххө буоллар бу герой бириһигэр мин 70 сыллаах оччолорго иһин сүүрбэлээх, сүүрбэ биирдээх уолаттар өйдүүбүнэн саамай биллэр-көстөр бу бары биэс нэһилиэк түмсүүтүгэр бу Семапор Игнатьев тустууга маска олох эмиэ ол иннин биэрбэт быһылаата. Уонна это уонна Юрий Шишигин диэн баара Геревик эмиэ уонна Прокопий Петров сытыы-хотуу дьоннор дьэ бу кэлин бу герой бирииһин наар тэрийбит, ыыппыт, убайбыт буолар Прокопий Петров. Онон дьэ манна биэс нэһилиэк күрэхтэһэригэр бу мин буолаҕына 73 сыллаахха дылы күрэхтэһэн уонна сэттэ сыл устата ити Уус Алдаҥа комсомол направлениетынан үлэлээн үлэлиибин. Ити үлэлээн 80 сыллаахха кэлэбин, 80 сылтан эмиэ күрэхтэһиигэ кыттан барабын бу герой кэннигэр. Оннуттан бу көрдөххө основной тугу конкуренция хорообут уонна төхтөр ылар этэ. Онтон сороҕор сыымах эмиэ кыайар этэ. Онтон бу саамай биһи тупсубут кэми бу 92 тыһыынча сыллаахха. Манна биһи бу биллэн туран манна нэһилиэккэ аҕалар сүбэлэр тэриллибитэ. Оскуола тэрийбиппит биһи 19 сыллаахха, онтон нэһилиэккэ тэриллибитэ 97 сыллаахха, уонна 97 сыллаахха алаас ыала тэриллибитэ, дьахтар кэмитиэтэ үчүгүйдүк үлэлээбитэ уонна ыччат лидердэрэ Хомугур Анна Андреевна, Шарина Мария Михайловна, Лариона Татьяна Петровна дьахтар кэмитиэтэ адьаҕа күүскэ үлэлиир кэмнэрэ этэ эбит. Ол иһин биһи адьаҕа түмсүүлээх буоламмыт бу почти 90 сыллардаахтан сүүрбэччэ олох кыаттарбакка сырыттыбыт. Кыаттарбакка сырыттыбыт. Манна буолааны иккиһинэн буолааны бу интернаппыт сабыллан хаалбыта. Ол сабыллыыта 93 сыллаахха аллара интернакка майалары кытары кэпсэтэн көрдөөн ааттаан бу Афанасий Илларионов, Петр Илларионов кытары булсан кэпсэтэммит эрдэ спортивный центр диэн тэрийбиппит аллара ол туохха истиэнэлэрбитин иһин онно туоҕун бартын оҥорон иһиннэ онно тустуу, бокса, дуома, чэпчэки атлетика уонна мас тардыһыыта, гира итилэр силовой туохта барта аллара буолаллар этэ. Онтон мээчик, теннис, атах оонньуута иҥэн бу үөһэ оскуолаҕа буолар этэ. Ону буоллаҕына бастакы ыһыгга кырдьык аһылларбытыгар киһи аҕыйах этэ, бары бииргэ сылдьар онтон бу икки сылбытыттан 94-тэн уже элбээн хааллыбыт, инньэ гынан оҕолорбутун алта чаастан аҕыска дылы, улахаттарбытын буоллаҕына аҕыстан уоҥҥа дылы эстиэр этибит. Дьэ бу сылларга биһи түмсэммит кырдьык улууска адьахай аатырбыппыт, геройга даҕаны олох иннибитин биэрбэтэхпит, алталыы көрүҥҥэ бастыыр этибит, тоҕус көрүҥтэн. Онтон ити кэмҥэ буолан лучший спортивный наследник буолбуппут, лучший организатор спорту буолан турабын. Уонна бу геройга биһи баарбытына бу сүүрбэ биирдэ бастаан онно бэйэҕит билэр спортсменнар бу үс төгүл сугуруччу бастаатаххына бу кубогалаан ол кубоктар бу тураллар бу мин туохтарын саҕана биһи бу тоҕуона сыллардаахха эмиэктэргэ киирбиппит онно бу мас бэдьимэлэргэ мас кубок оҥотторбуппут уонна бу Маны буолан эмиэ биир тоҕуһунус сыллардаабыт уохта тураллар. Уонна дьэ бу кэнники ылаталаабыт 2010 сылга ылбыт сэттэ кубок турар. Онон маны таһынан буолан оттон бартын аҕалбатым. Маны таһынан буолан мас тардыытын киэнэ элбэх баар. Улууска хамаанан бастаан киэнэ. Тоҕун ити сүүрүүбүт туохпут иһин элбэх буоллаа дьэ. Ону бартын ону оттон кэлэммит бу көрүөххүтүн наада администрацияҕа бу баар администрацияҕа 2005 сыллаахха Пилиппа Павел Егорович кэлэһэртаҕына мен бу манна бу давай контураҕын оҥор уонна обшивкалаайна уонна батын спорт тугунан бар диэмин ити манныгы 2005 сыллаахтан би бу туохтаах тэрийбиппит ити тугу билигин турар барта баар ити кубоктар иһин баты 1990 сыллаахта ылыллыбыт кубоктар. Ол иннинэ бу кубоктарбын иһин бартын бэйэм хонтуорар, ЖК хонтуорда тутан олорбутум. Онтон бу кэнники дьэ манна аҕалан ити Ту бэйэм буоллаҕына 1995 сыллаахха бу нэһилиэк Севитой Иванович көрдөһүүтүнэн анааһынынан диэххэ бу тугу ыһыаҕы күрэхтэһиитин салай уонна тэрийэн ыыт диэн наһаа мөккүөрдээх наһаа айдааннаах диэн бэйэтэ эппитэ ол ыһыахха ол онтон бу 95 сыллаахтаах дьэ бу 2015 сылга дылы бу нэһилиэкпэр бу ыһыах спортун бэйэм да салайан ыыттаан ол кэнтити эдэр уолаттар ылбыттар ол кэмҥэ бу Тоҕо сыллардаха барыта ыһылла аалбыта, сопхуос ыһыллан спорт инструкторын үлэтэ суох, бары тохтоон хаалбыттара. Онон бу дьонум, оҕолорум ыһыллан хаалыахтара диэн дьэ бу общественность тула кэпсэтэн бараммыт давайте үлэлиэҕин диэммит дьэ турунан бу тоҕуон сыллаахха дьэ биһи үлэбитин дөссө күүһүрдэммит дьэ оҕолорбутун түмэн иҥнээн дьэ бу кыайыы оҕону иһэн кыайдахпыт. Манна буолана мин бу бииргэ үлэлээбит дьоннорум билигин ахтыахпын наада, ол барыта иһин биир ким эрэ үгүүр, ким эрэ кэнниттэн көмөлөһөр иҥинэр буоллаҕына табыллаҕын онно бу Николай Семенович Егоров диэн физрук сүүрүүнэн эрчийэр физрук баар оҕолорум бары сүүрүк буоланнар бу Николай Семеновичтыын биһи оло бииргэ сылдьар этибит. Кини биһиэхэ улахан күрэхтэһиигэ чугаһаабат, норуот мин киниэхэ көмөлөһөр этим. Оҕолорунан иһин барарга-кэлэргэ дьону сүүрүк оҕолор билэллэр. Майаҕа иҥин тиийэн тахсыы ханна күрэхтэһэ бараллар бартыгар ол Запорожец буоллун, Волга буоллун, УАЗик буоллун наар идээ дьон. Уонна бу Иннокентий Игнатьев физрук. Дьэ бу физрук мин оскуолаҕа постоянно сылдьар буоламмын иһин үлэлэрэ хамнастар билэ көрө сылдьабын. Онно бу Игнатьев Бу осуону уолаттары эт-хаан өттүнэн уонна физически олох үчүгэй буолалларыгар олох күүстээх үлэни ыыппыт киһи бу, бу Иннокентий Игнатьев. Уонна ча саамай уҥа илиим диэххэ наада бу Прокопий Петрович Романов буолар. Кинини оттон бу спортивный центрга хамнастаах оттон үлэҕэ ыламмын эмиэ үлэлэтэ сылдьыбытым. Бокса секцията ыытар этэ. Уонна мин бу спортсменнарым геройга мин кэммэр күрэхтэспит дьоннору ахтыахпын наада. Хаттахтарынан бу элбэх көрүҥүнэн дьарыктаммыт дьоннордоохпун. Бу дьоннор холобура кырата үстүү, биэстии көрүҥүнэн дьарыктанар буолан, Биһи холобура ханнык эмит ыйааһыҥҥа, ханнык эмит көрүҥҥэ киһибит суох буоллаҕына, бу дьоннорбутун дьэ иккис көрүҥүнэн иҥин анньыталаан биэрэбит. Герой бирииһэ холобура мээчиги таһынан икки көрүҥҥэ кыттаҕын. Ол иһин дьэ бу дьоннорбут биһини улаханнык абыраан тураллар. Манна ааттыахпын наада бу Николай Стручкову, бу Иннокентий Игнатьевы, Валерий Иванов, Иван Слепцов, Николай Попов, Владимир Кулаковскай. Дьахталларга буола бу Света Аргунова, Сардаана Окорокова, Вера Кулаковская, Людмила Сергеева курдук бу кыргыттар баар буолан биһи эмиэ син кыайтарбакка сылдьыбыт. Биирдиилээн көрүҥҥэ кырдьык тохтуохха волейболга балааны бу биһи уолаттарбыт даҕаны, кыргыттарбыт даҕаны иһин биир улууска да бастыыр, улууска иһин биир миэстэлэһэллэр этэ, үс иһигэр киирэллэр этэ. Геройга балааны этэ эмиэ үчүгэйдик табыллыбыт кэмнэри иһин биир бастыыллар, табыллыбатах кэмнэригэр олох бэһискэ тиийэ барар түгэннэр эмиэ бааллар этэ. Онну буола мин бэрт кылгас бу кыргыттарбар тохтоон ааһыым, тоҕо диэхэ бу кыргыттарбыт ити кэмҥэ тоҕуон сыллардаахха адьаха улахан күүстээхтик оонньообут кэмнэрэ диэххэ наада. Ону буола бу хапытааннара Ильяна Попова хапытаан кини бу кыргыттары хомуйан түмэн эрчийэн илдьэ сылдьыбыта. Елена Тарбукина, Света Аргунова, Катя Дмитриева, Валентина Попова, Авдотья Баишева. Дьэ бу кыргыттар мин эмиэ кинилэргэ мин тренер курдук сырыттаҕым. Ону аллараа эрчиллэбит, онно суола сылдьабын, онтон киэһэ аллараттан үөһэ сүүрэн тахсабын оскуола спортзалга. Онно мээчиктээччи күчүк элбэх уол кыргыттарбын маннык күөттээх кибэн кыан оонньоппот түбэлтэлэр эмиэ баар этэ. Ону ол ол кыргыттарбын дьэ киллэримин дьэ хамаандалаан хаатаан атаан уолаттарбын тохтотон дьэ ол күүстээх уолаттаргытыр оонньотобун, мөлтөх уолаттаргытыр оонньотобун. Оннук эрчиллэннэр бу кыргыттар Пааскай, Төҥүлү, Мэҥэ Хаҥалас сборнай хамаандатын кыргыттарын кыайталаан тураллар. Ону кэнники тугар буола ол эмиэ Төҥүлүгэ тахсан Төҥүлүлэр хаамай күүстээх хамаанда. Ону бастакытын кыайтаран, иккиһин нэһиилэ кыайан, үһүспүтүгэр буола ол та кыргыттарба киэмин первым айтаам биһи бэйэ-бэйэтигэр бэс дэлби очко биэрэ сыыһа биэрэ онон кэллэ мээчиккитин сразу анньан иһин диэн. Ону оннук албастааннар кыайан кэбистилэр. Инньэ гынан оттон адьахай биллэр-көстөр оонньооччулар курдук бу буолбуттара. Аны буолар бу саахымакка, дуомакка манна оттон мин бэрт кылгастык тохтуум, манна бу уолаттар бэйэлэрэ патриот уолаттар бааллар, бу Юрий Ларионов саахымакка, Николай Романов бу дуомакка, бэйэлэрэ олох активный Прокопий Романов бэйэлэрэ туох буолан ынырыктык дьэ бэйэлэрэ бэлэмнэнэн тахсанна дьэ манна үчүгэй эмиэ ситиһиилэри ситиспит дьоннор бу. Кыргыттарга буолла бу Айта Юрковцева, Муоча Шарина, Мария Терчукова эмиэ уһун сылларга дьаха үчүгэй тахсыылаахтык оонньоотулар. Оонньоотулар. Тэ киирэбитигэр бу Гавриил Артемьев, Александр Окороков, кыргыт Николай Стручков, Иван Слепцов, Игорь Попов, кыргыттарга Люда Сергеева, Сардана Окорока, Вера Кулаковская, Лида Олесова, Наташа Шарина бу эмиэ тон үчүгэйдик күрэхтэстилэр диэххэ наада. Маны мин биирэ тоһоҕолуохпун баҕарабын бу Вера Кулаковскаяҕа бу туохха гираҕа да буоллун, маска да буоллун бу кыыс патриот диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ ыйааһын 60, ол гынан баран киһибит суох буолла даҕаны били кинини үөһэ айаһаҥҥа кэбиһэбит үөһэ айаһаҥҥа киһибит суох буоллаҕына. Ону тоҕо аккаастанаахтаабат сорокун ыйын ылар тугар биһиэхэ оттон ыстапын ыллахпына иэдэйэр буоллахпыт оскуобут туохка тарыахпытын да. Теннискэ буола бу мин билиҥҥилэри буолбата уруккулары ахтыахпын наада Николай Афанасьев, Анна Зыкова. Бу балар үгүстүк бастаабыттар бу Николай даҕаны Анна даҕаны эбит. Онон бу улахан культура культура эстапетэтигэр геройга даҕаны улууска даҕаны бартыгар оонньообуттара. Уонна бу кэнники наһаа оннук оонньооту бу Света Аргунова Света Аргунованы спартакиада тахсан ыйааһымтык кыыс суох буолан эмиэ маска киллэрэн турабыт. Дьэ бу аны хапсаҕайга буолаана дьэ бу Иннокентий Иннокентьев, Игнатьев, Николай Игнатьев, Иван Слепцов, Николай Попов, Владимир Кулаковский, Степан Магдоев, Данил Яковлев, Василий Борисов, Владислав Владимиров дьэ бу биһи туох буолаттар урут кырдьаҕастартан бу Слепцов уонна Игнатьев билигин туоран тураллар уонна бары билигин күрэхтэһэ кыахтаах дьоннор. Онтон бу мас тардыытыгар буоллаҕына эмиэ дьэ манна эмиэ туох да элбэх киһи төхтүр герой бирииһигэр маска үс тонна түөртэ хамаанданы туруорар кыахтаах балаһыанньалаах сыллар бааллар этилэр. Ону буоллар бу уһуннук уонна тахсыылаахтык туохтаабыт дьоннору ахтанааҕым. Николай Сучков геройга бу бэтэрээннэргэ тахсан баран тардыһар, бэтэрээннэргэ бу түөрдүөннэрин туолан баран тардыһар дьэ ыарахан. Бэйэм ону миэппинэн-хааммынан билбит киһибин. Онон бу Сучкову сыл аайы бэтэрээннэр тахсан иһэллэр, эдэр уолаттар. Тем более геройга миэстэлэспит уолаттар тахсаллар барыта. Инньэ гынан дьэ бу геройга бастыыр, бэтэрээн буолан баран бастыыр дьэ ыарахан. Түөрдүөн 2-3 сааска да бастыахха сөп, онтон дьэ анараа түөр арый да ыарахан соҕус буолар. Бу кыргыттарбытыгар буоллаҕына дьэ эмиэ бу моһуоктаах Ото мас тардыыта диэн эмиэ кыргыттарга ыарахан көрүҥ диэххэ наада. Онон бу Сардаана Окорокоотто биһиэхэ кэлэн эрчиллэн кандидат буолбута, өрөспүүбүлүкэ тиийэ биллибитэ. Биһиэхэ тигинэн Төхтүргэ кыахтаах кыргыттар бааллар. Ону аҕыстыы этиэхпин наада. Холобура бу Лиза Плотникова, Ньургуйаана Максимова, Лида Олесова бу улууска оройуоҥҥа буолбатах, өрөспүүбүлүкэ киирсэр хайа бара кыахтаах кыргыттар. Кыахтаах кыргыттар. Туох күчүйдүк эрчиллибиттэрэ буолуо. Бу Сардаана күрдүк батыгасыгар дьон эрчиллэллэр буола хайа бара киирсэр кыахтаахтар. Манна буолана Мин бу мас тардыытыгар хаамай үөрбүтүм диэн балыктааҕа икки төгүл кыйдыбыта. Тоҕуон салардаах балыктаах өрөспүүбүлүкэни тутан олорор этэ. Өрөспүүбүлүкэ кыахтаахтык аҥардас балыктаах хамаандата киирэн өрөспүүбүлүкэҕэ бастыыр этэ. Хантан да киһи ылбакка аат. Ону буолан дьэ балыктаахха биир сыл тиийэммит түөрт күөккэ тардыстыбыт. Утары көрсөн түөрт күөккэ буолбутугар мин үөһэ айааҥҥа тардыстым. Ону буоллаҕына мин ыйааһыным 76 сир киилэбин. Онтон бу балыктаах киһитэ Сыппаадин Коля диэн киһи киирбитэ бу 330 килэлээх. Эптэ туохта дьохой модьу таха көрүҥнээх туохтан умньаҕа кэлэ холоотоххо олох таста быһа киһи буоллаат. Ону дьэ кыайаммын бу биэс төккө кыайбыппыт. Абсолютно Уох, командана. А, командана. Утарда киирсиэ командана. Түөрт биэскэ кыайа бистахпыт. Онтон туран дьэ бу балыктаахтар дьэ били Түөрт сыл, үс сыл буолан баран дьэ манна Төхтүргэ кэлэллэр дьэ манна кулуупка. Эккэртэ кэлэннэри киирсэллэр эмиэ. Онно киирсибиттэрэ мин уолаттым уже оччолорго уже бу Попов Коля Кулаковский күрдүк уолаттарым уже улууһу улус успуордун хамаандаларын кыайа хото сылдьар уолаттар буолла. Онно киирсиигэ Тоҕус ыйаантан аҕыһын кыайбыппыт. Эптэ дети бар. Кыахтаахтык кыайбыт. Балыктаахта тоҕус бииргэ кыай аҕыс бииргэ кыайбыппыт. Ону оттон бэйэлэри билинэллэр. Очурга Лаврентий Кычкин этэ, тренердэрэ. Онтон дьэ онто кэнники бу адьаха уһуннук маска дьаха бастаабыт. Ол иннигин биэрбэккэ этиэхпит эбит. Ол кубоктар иннэрэ туохтара баар аны Даша бардаха буолан эти балта. Чочохтурда бары бу спортсмен күтүттэрбитин махтаныахпытын наада эбит. Оннук Үчүгэй сытыы-хотуу кыргыттар даах буоламмыт оттон бараннар бу кыахтаах уохтаах уолаттары үнтү тутан манна аҕаланнар дьэ бу илдьэһэрдэннэр биһи төхтүр чиэһин дьэ бу көмүскүү сылдьар уолаттар баар. Бу Валерий Иванов, Степан Могдоев, Дани, бу кини Дани Яковлев, Василий Борисов, уонна дөссө да атыттар бааллар эбит. Бу тахсыылаахтары мин билигин аатта толорорум. Ынырык дьэ бу биһиэхэ плюс буолла дии дьаҥхаатыларга, төхтүрдэргэ. Ону таһынан бу ахтыахпын наада бу эмиэ спортсмен кийииттэр эбит. Бу Людмила Сергеева, Елена Тарбукина, Вера Кулаковская, Авдотья Баишева, Таня Нестерова, Лида Олесова, Мира Романова. Дьэ уону өссө бааллар буолар. Миэхэ буоллаҕына бу билигин ааҕыахпын наада мин үлэлииркэммэр 264 киһи күрэхтэстээбитэ. Бу бары күрэхтэһиилэргэ. Ким эрэ сыл аҥара, ким эрэ биири, ким эрэ холобура киһи уох буолан барса, оннук ааҕан ити 264 киһи. Ону бартын кыан аахпаппын. Хәтта бу тахсыылаахтык күрэхтэспит иҥнээбит эр дьоннор итах толорун эттэ. Ону бу манна туораан таҕыстахха дьэ бу Николай Иванович кыртык тохтугун бу Николай Иванович баардаана күдьүк тохту сүүрүүгэ олох иннилэрин биэрбэтэхтэрэ дии. Первый май буолуон, Эркээйи киэнэ буолуон, аны бу туох ити оҕолор оскуола оҕолоро улахан дьоннор ийэн туохтуулара дьахай иннин биэрбэтэх киһи Онно буолааны маҕан эппитин күтүү мен оҕолорум бары сүүрбүттэр Ону мен биири биир саас бу кыыһым Люда улахан кыыһым били үөрэнэригэр дьэ мин кыыспар этэр буоллаҕым дии. Давай уолдьахха оскуола улахан баҕа подругалардааххын иһин олоргун дьэ эрчийиэххин наада давай куотаал дьэ Николай Ильичкэҕэ аҕалаҥҥын эрчилинниннэр диэн. Ону икки кыыһа аҕалбыта. Настя Максимова диэн. Уонна Маша Павлова диэн кыргыттар. Павлов Юрка кыыһа. Биир Михаил Васильевич кыыһа диэн Максимова. Михаил Васильевич кыыһа диэн. Настя. Собакина Александра. Собакина Шуралаах кыыстара. Ону буоллаҕына эрчилиннилэр дьэ саас сааһыары били спортивнай центрга тахса күрэхтэстэхтэрэ дии. Ону тахсыбыттары били дьэ өйдөөн көрдөххө биһи кыргыр тасты баһылхаттар эбит эбит. Ол оҥохтарын олохаттар эбит. Ону мен онно өйдөөн көрдүм. Ону буоллаҕына аны буола атын били нэһилиэккэ кэлбит кыргыттарын куттанан киирбэттэр. Хотя уже курдат Олор бу иһин биир кайтарбыт диэн бэринэллэр Ону тугунан. Дьону хатара астына көрбүтүм бу тугунан дии. Онто туран дьэ саас ити Эркээйи бирииһигэр тиийдилэр. Ону буоллаҕына тренердэр кэлэннэ миитэн ыйыталлар бу Николай Демьевичтан ыйыттахтара буолуо. Аны миитэ кэлэн ити Димала Анна кэлэн ыйыталлар. Да бу Дмитрий хатта иһи бу улахан кыргыттар булаттан аҕаллыгыт диэн да ыйыталлар. Дьону соһуйаалыы өйбө бүтүнү хатан ааллаҕа. Кырдьык даҕаны диэн били көрдөххүнэ кырдьык да кыргыттар улахаттара көстүүлэрэ, көрүҥнэрэ даҕаны олох дии. Олох тоҕо үтэлээспиттэр ала. Дьаһаллыбыттар онно. Олох. Кэлэн иһэн дьэ эмиэ махталым оҕолорбутугар. Онто сайын буолан ити куоракка күрэхтэһиигэ киллэрбиттэр. Бу үскэ сыһыан барбыттар. Ону киирэн турдаҕына бу Ленскэй, Мирнэй, Алдан ити нуучча кыргыттарын кытта турда биһиги кыргыттар олох тугунан да хаалсыбаттар олох. Хайдах даҕаны. Улахаттарынан даҕаны, көрүҥнэринэн даҕаны ол хаалбаттар. Уонна сүүрэллэринэн даҕаны түһүн биир эмиэ Мэҥэ чиһин көмүскээрэхтэрэ киирэ. Дети Николай Иванович тугунан Аны ити бу спорт диэн мен ити хорохтор оттон арааһынайдан толкуйдууллар буолар. Мен буолана те туох дьиэ партизаннаатаҕым диэтэ, партизан курдук буоллаҕым диэтэ. Миин ким даҕаны ол төхтүр спорту салай диэн хамнас төлүүр туохтан маннык биркээсэ таарбас туохтаабата. Бэйэм баҕанаабын төхтүр олох кыайтара уохтаатар. Тоҕо оҕо сылдьан оннук өйдөөх-санаалаах сылдьыбыт эбиппин эптэ. Ол иһин төхтүр хаһан даҕаны туохха даҕаны олох кыайтара уохтаах. Давай. Ол иһин дьоннорбун дьэ били хомуйан. Кырдьык онно буоллаҕына тон сорохторго кытааттаҕым буолуо. Сорохторун түммэҕин тура, сорохторун ыган да турабын. Дьиэлэригэр да сылдьар этим. Күнү быһа ыалы кэрийэр этим. Киэһэ наһаа сөбүлээбэт идэм гынан баран дьэ хааххаттан барар этим. Көрдөһө, Көрдөһө, ааттаһа, дьэ өйдөтө. Ону сорох Ыалга киирдэххинэ, холору бу эмээхиҥҥэ ити дуоматта тыгыт, мээчикте тыгыт иһин диэри сөбүлээбэттэр. Онтон туран түөтэлэр буола оҕонньоргун ииттэтэххинэ, аны оҕонньору дьэ баран эмиэ сөбүлээбэттэр буолла дии. Дьэ маспыт суох, оппут суох, туохпут суох, аны бардаҕына дьэ бу хотон үлэбит-хамнаспыт диэн. Ону бу батын киһи биһи сүүрэр буоллахпыт дии. Солбуур киһи диэн бу аҕыйах күн баран эрчиллэлэригэр эмиэ туруоруоххун наада дьоҥҥун эрчийиэххин наада чөрө кыайа. Дьэ бу маннык Аны буолар бу дьоҥҥун буолааны дьэ бу күрэхтэһиннэри дьон бараҥҥын аны этэҥҥэ аҕалыаххын наада. Бүтүн 60 тахса киһини геройга барарга 60 киһи почти барар эбит. Ону барыларын дьэ түмэн илдьиэххин наада, онтон дьэ барыларын дьэ сүтэрбэккэ дьиэлэрэ аҕалыаххын наада. Ол эмиэ биир проблема. Инньэ гынан ол бу оҕолорбун, дьоннорбун кытары саата хааска көн түспэтэхпин, бу хамаандабын кытары эптэ көн түспэт. Олох солоһуохха. Наар төбө бүтүүнү ханнары дьон хаалбатын, ханнары ыстыраппын ылбатах киһи диэн тугунан этим. Тити тугар ону то бу спортсменнарым оттон өйдүүр өйдүүр буолла. Спортсменнар өйдүүр бу туора дьоннорго арый да ыарахан соҕус буолла. Аны оттон бэйэм бу урут эдэр сылдьаммын оттон 90 сыллаахтар күрэхтэһэр этим даҕаны да бастаабатаҕым чиэһинэй диэтэххэ. Тоҕо диэтэххэ ити кэмҥэ Макаров, Иннокентий Макаров баара Хорообукка уонна Матвеев Сеня диэн баара сыымах. Онон тиккис үһүс эрэ буолар этим. Мас тардыытыгар. Мас тардыытыгар. Онтон туран дьэ бэтэрээнҥэ тахсан бараммын били дьэ оҕолорбун били спорт спортивный сыантыр уонна оҕолорбутун эрчийэ биэм эрчилиннээн би мас тардыытыгар иҥин эрчиллэр. Дьэ бэтэрээнҥэ тахсан баран дьэ аны наар бастыыр буолаалым бэрдэн туһун. Ону буола бу биэн сааспар туохтаабын дьэ маттыгым эмиэ историялаах тоҕус төгүл бастыыбын түөрдэн тоҕуспар хорообукка тахсан күрэхтэһэбин онно буолаан этэ эмиэ били билгэлииллэр буола дьоннор онно буола ити бу ким бастыырый дьэ бу Жирков уже сааһырда онон буоллаҕына Игнатьев биитэ Тихонов Суола биитэр ким бастыа диэтилэр. Хорообут. Ону буоллаҕына дьэ. тардыһаммын бастаан кэбистим. Это бастаатым 9 сыл 9 сыл буолама. Онтон туран бу Тихонов уонна ити Гаврил Сүгүчөпчөн оскуола директора ынан үлэлиир чочолорго. Дьэ кэлэн махтана уонна махтанан соһуйан дьаҕатталаан. Дьэ уонна эттэхтэри Дмитрий Григорьевич дьэ Дима эһиил уон төгүл бастыгын Игнатьев Тихонов каттарда да уже каттарбат эбиккин. Ону буоллаҕына чэ оннук буоллаҕына биһи эйиэхэ мэтээл оҥорон биэриэхпит диэччи. Ону чэ бээ буола көрүөхпүт кытаатын дии оҥороорун дии. Нөҥүө сылыгар то уон сыл бастаары уон эрчиллэн мана таҕыстаҕым дии. Онно эмиэ бастыыбын ол бастааппы дьэ бу обещайдары мэтээллэрин бу биэрэллэр. Десятикратный чемпион Герой Попова диэн. Уон төгүллээх дии суолаҕа биэрэллэр эбит. Онтон бу 2004 сыллаха бу Егор Шарын тахсар бэтэрээҥҥэ суола. Дьол тахсан миин кыдьык тэбэ туоран иккис место анньан кибиһэр. Онтон туран аны бола бу 84 сыллаах мин дьолбор диэххэ дуу бааппат диэххэ дуу 84 сыллаах бэтэрээҥҥэ тахсан баран бу Гоша эдэрдэргэ киирсэр. Ол оннугар буола Романов диэн киһини аҕалаллар миэхэ утары суоланы. Оны Романовы да кыайабын, инньэ гына эмиэ бастыыбын. Онтон туран нөҥүө сылыгар эмиэ кыаттарабын. Онтон уже, уже бесполезно. Бу Гоша постоянно кыаттарабын. Онтон бу саамын дьэ төхтүргэ буолбутум манна. Төхтүргэ буолбутугар дьэ бу хаттар гына 15 төгүл бастаабыт киһи төһөм төһөм ону өрөлө 15 төгүл бастаабыт киһи диэмин Дьэ, туох баар республиканскай ыйааһыны барыта киллэрдим. 65 бэтэрээннэргэ. 65, 75 уонна 85 уонна 15-тэн үһээт. Түөрт ыйааһыны киллэрдим. Дьону кырдьык айдаарбыттара. Ону балааны киллэрэбит диэми киллэрдэхпит. Инньэ гынан 65 килэ били ыйааһыным кыра буолла. 65 килэ бэтэрээннэргэ киирсэммин эмиэ кыайабын онно бастыыбын инньэ гынан бу туохха 15 төгүллээх буолла онтон туран дьонтолата бу үөһээ нэһилиэктэр тыста бары оло ити илаһын бүтүн сотомма сетте онуна онтон үөһээ диэн онтон биһи буоланы мин яһаным була аҕуны кайбап уонна наар 130 сүүс туох онноор ити баһаста көрдөр ити ити ту холобура бу бу баар бу бола гудзырхаа бу эмиэ туох даҕаны балтараа интиниэрдээх нууччаны аҕаланна олох сүрэхпитин хайта ыспыттара бу күрэхтэһиигэ бу балаана Мэҥэ Хаҥалас губзырхаатын сборная командатыгар киирэр дьонно күрэхтэһиилэр бу нэһилиэк аайы тохтурга ону онно ити нууччаны кытары иккитэ киирсибитим то ааманы ити күрэхтэһиигэ кыайабын 2-0 Ону нууччам буоллаҕына үсүһүн киирсиэххэ диэн ол көрдөһөн үсүһүн киирсибитэ уонна эмиэ кыаттарбыта. Онтон туран ыһыахха кэлбитэ. Ыһыахха специально оҥостон кэл икки буолан кэлбиттэр. Уонна кинилэри кыаттарбыт. Бу кинигэҕэ барыта баар. Бу 70 сааспынан кинигэ таһааттарбытым. Санаабын, былааммын толордум диэн. Онтон дьиҥинэн буола баҕа санаа туолбатах буолла киһи баҕа санаа элбэх буолла онон буолу мин санаам былаамын толордум эптэнник ханнык баҕара туоха бу киһи эрэнэр дьоннордоох мин бу билигин бу төхтүр билиҥҥи ыччатынан дьаха эрэнэбин эптэ туохка бу түмэр киһи билигин пока көстүлүктүү хаттах туһапты ыбылы тутан түмэр киһи холобура бу түмсүүгэ эмиэ кыраҕасы кытаанах киһи наада эптэ наһаа били былыргы кэлэр күрү дьаалбаан дьэ киэттэҕин өҕүллэн биэр бу киэттэҕин үчүгэй бу оннук буолбатах буолла онно эмиэ туох кытаанах оҕус киһи көстөн бараларын түмэн ииннээн дьэ хаатаан ыгытаан эрчийэр иин киһи көстөрө буоллар ол гынан мин бу эрэнэбин тоҕойго бу билиҥҥи администрацияларга ыччаттарга дьаха эрэнэм түмсүөхтэрэ дьааныгын эпт Оннук. Уонна бу билигин отту бэйэҕит билэҕит бу ыгырыыбыт кэлэн ити дэрбэ наһаа сордоото. Туох да буолбат, ким да кими да общайдаспат, кими да кэпсэппэт. Диэбитигэр бүгэн баран телевизорбын өбө маҥаам туосайбытын көрөн баран олоробут. Туох да сүбэ диэн суох, ыччаттарбыт билигин эмиэ дьэ хаттар кэлэн хатта буолаллар. Ити эмиэ бу холору бу ыарыы аастаҕына эмиэ ити эмиэ боппуруос туохтан наада. Эптэ. Баарыллан наада. Оннук мин инни диэхнэ. Диэн Дмитрий Көстөкүнүс кэлэн биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаабыккар махтал. Ис хоһоонноох үчүгэй баҕайы кэпсээни кэпсээтиит мин билбэтэхпин да биллим ити иһи кэпсээҥҥититтэн. Онон ото бу кэлэн иһэр үүнэр сыл эһиэхэ барыта үтүөнү кэрэни эрэ аҕаллын, дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буоллуннар. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт эһигини бу үүммүт Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ барыта үтүө эрэ түстээтин дьиэҕитигэр уоккутугар аныгыс көрсүөххэ диэри. Бай болар. Бай болар.